Eesti Geoloogiateenistus on üle aastakümnete alustanud taas riiklike maapõue uuringutega. Nende käigus rajatakse ka uusi puurauke. Enamik inimesi ei pruugi puuraukude tegemisega igapäevaselt kokku puutuda. Seetõttu võib uute puuraukude rajamine tekitada küsimusi ja uudishimu. Eesti Geoloogiateenistus on riigiasutus ja meie tegevus on avatud ning läbipaistev. Käesolevas videos anname põgus ülevaate, kuidas toimub kaasaegsete vahenditega puuraukude rajamine ja sulgemine. Püüame alati tegutseda nii, et mõju keskkonnal oleks minimaalne. Puurimistöödeks valitud kohad asuvad majapidamisest eemal, võimaluse korral raiesmikkudel. Käisime puuraukude rajamist filmimas kahel korral. Mõlemal juhul toimusid tööd Rakvere vallas, Andja ja Paasküla piirkonnas. Me oleme praegu Paasküles, me oleme Kunda lähistel ja me otsime graftoliiti, argilliiti, ehk musta kilta ja fosforiiti temalt veidus. Väga ilusad sidemikud on juba õnnestunud kätte saada. Ja toreda näitena siia juurde, et esimest korda üle pea poole miljardi aasta näevad need kihid jälle päevavalgust. Kahjuks mitte küll väikest, aga nad näevad päevavalgust. Puurimistöid teostas inseneribüroo Steiger. Puuraukude rajamiseks kasutatakse puurmasinaid, mis lühemaid vahemaid suudavad läbida roomikutel liikudes. Andja kandis rajati 3,25 meetri sügavust puurauku. Puurimine lõpetati 2 meetri sügavusel fosforiidikihi all. Teadaolevalt on Virumaal puuritud üle 2000 fosforiidi puuraugu. Nüüd on meie eesmärk saada samast piirkonnast võrdlusmaterjali. Soovime varasemaid andmeid võrrelda uute tulemustega. Puursüdamikud näitavad, et kõigepealt tuleb 17-18 meetri paksune lubjakivi, selle all on glaukoniit liivakivi ja graptoliitargiliit ehk must kilt. Viimases järjekorras ilmub välja fosforiit. Kui kõik klapib, kulub ühe ligikaudu 25 meetri sügavuse puuraugu rajamiseks 2 tööpäeva. Inseneribüroo Steiger geoloogi Marianne Mõtuse tööks oli maa seest välja võetud puursüdamike puhastamine, mõõtmine ja puurimistööde päeviku pidamine. Kastidele kirjutati peale sügavused ja muu puusüdamike kohta käiv info. Käsialgsete kanded, tükid, mustad ja valged. Siin ma näen mustine. Ja kui paks see fosforiidi kiht siin võib olla? Kuskil 5 meetrit. Isegi 5 meetrit? Jaa, siin on päris kohtus. Ja kuna me puurime lahustega, on erinevad lahuse komponendid, siis tuleb see puurmuda kiht, mis puurimisel jääb see külge maha praeguda. Jaa. Mis saab kastidesse ladustatud puursüdamikest edasi? Nad lähevad meie arvapere hoidlasse ja seal hakkavad siis geoloogid seda südamit uurima, kirjeldama ja ka proove võtma. Sügistalvel 2020 rajati Lääne- ja Ida-Virumaal ühtekokku 37 puurauku. Nende hulgas 6 puurauku põhjavee taseme vaatlusteks. Põhjavee vaatlusteks rajatud puuraugud jäävad avatuks. Kõik teised aga suleti 10 päeva pärast puurimistööde lõpetamist. Puuraukude sulgemise eesmärk on taastada endine, võimalikult looduslähedale olukord. Selle töö siin Lääne-Virumaal, Rakvere vallas, muudab mõnevõra keerulisemaks asjaolu, et puurimised läbitakse erinevaid põhjaveekihte. Puurimise käigus avatakse mitu põhjaveekihti ja neid eraldavad veepidemed. Kui veepide on läbi puuritud, siis saab vesi liikuda ühest põhjaveekihist teise. Seega puuraugu sulgemisel tuleb takistada vee liikumist põhjaveekihtide vahel.
Antud puuraugus on avatud kaks põhjaveekihti. Puuraugu sulgemist alustame killustiku valamisega puurauku. Killustikuga täidetakse kogu puuraugu vettande osa kuni veepidemini. Seejärel valatakse puurauku savigraanuleid, mis seal paisuvad ja tekitavad vett pidava kihi. Erinevate põhjaveekihtide segunemist tuleb vältida sellepärast, et maapinnal tekkinud reostus ei saaks liikuda ühest põhjaveekihist teise. Aeg ajalt puuraugu täitmine peatati. Tuli mõõta, et aru saada, missuguses sügavuses parajasti töö käib. Sellest puuraugust välja võetud südamiku põhjal oli täpselt teada, missuguses sügavuses erinevad kihid asuvad. Tulenevalt sellest otsustati pärast mõõtmist, kas jätkata killustiku auku kallamist või hakata savigraanuleid puistama. Sulgemine tehakse vastavalt seadusandluses ette nähtud korrale, ehk siis kõik peab olema korrastatud sellele seisule, mis oli eelnevalt keskkonnas, eelnevalt kui hakati puurima. Kas me võime loota, et nüüd need puuraugud, mis sel sügisel on tehtud, saavad kõik niimoodi suletud? Jaa, kindlasti. Mitte ainult loota, vaid me võime olla veendunud, et nii nad saavad tehtud. Sel moel suleti kõik sügisel 2020 Lääne- ja Ida-Virumaal rajatud puuraugud. Välja arvatud need, mis jäeti avatuks põhjavee seire puuraukudena. Et seal ei ole võimalik see, et põhjavee kihid omavahel segunevad. Ehk need on varustatud siis manteltoruga ja nende konstruktsioon vastab sellel samadele nõuetele, millele puurkaev. Et kui puurkaev ka läheb läbi mitte põhjavee kihi, siis peab olema erinevad põhjavee kihid üksteisest eraldatud. Ja on avatud ainult see põhjaveekiht, kus me vett tahame võtta. Miks selliseid puurauke vaja on? Sellepärast, et me saaksime hinnata koguda teadmist ka hüdrogeoloogiliste tingimuste kohta. Et siis me teeme seal veetaseme mõõtmisi ja pumpamiskatseid, et määrata siis põhjaveekihi veejuhtivuse omadusi täpsemalt. Ja ma ütlen alati, et meie põhjavesi on tegelikult meie kõige strateegilisem ja kõige tähtsam ja kõige hinnalisem maavara, mis meil üldse on. Omamoodi põnev on vaadata, kuidas maa seest võetakse välja sadade miljonite aastate jooksul tekkinud kivimeid, musta kilta ja fosforiiti. Puursüdamike võiks võrrelda looduse poolt kirjutatud raamatutega. Lugeda oskavad neid aga vaid geoloogid ja teised teadlased. Loodame juba lähiajal teada saada, mida nende raamatute lehekülgedele on kirjutatud. Eesti geoloogiateenistuse töötajad on paralleelselt puurimistöödega juba mitu kuud olnud ametis ka uute südamike uurimisega meie Arbavere keskuses. Tulemused plaanime avalikustada 2022. aasta alguses. Infotehnoloogia ja rohemajanduse kasv on maailmas tekitanud uusi vajadusi. Hüppeliselt on kasvanud nõudlus selliste metallide järele, mille vastu veel paarkümmend aastat tagasi puudus suurem huvi. Eesti geoloogiateenistuse ülesanne on muu hulgas läbi viia praegu kasutamata maapõueressursside uuringud. Rohepöörde elluviimisel võimaldavad meie uuringute tulemused riigil vastu võtta teadmiste põhised otsused. Toimetame nii, nagu üks tark maapõue peremees tegema peab.